Mo mintenir mo pozision kont lakoripsion. Mo mintenir mo pozision kont diktatir MSM. Filozofi de mo konba, li kouma dir enn triang. Li enn triang. Lao dan sa triang la, se Dieu seul. Lao se Dieu seul. E limanite. E trwaziem, se lazistis. Donk, konba kont koripsion. Zot kone, kan zot pou dir Dieu seul, kisannla ki pe amenn ideolozi Dieu seul dan Moris? Se mwa, mo pe rod inir tout limanite anver Dieu seul. Mwa, mo pe amenn konsepsion Dieu seul, se Dieu seul ki pou kapav inir tout limanite, afin ki nou kapav etablir lazistis. Donk, pou eleksion, mo plan ti ki ete, mo plan ti pe bizin sanz sa gouvernman la, pou ki nou kapav fer bann pourswit koripsion, parey kouma Top TV finn soulev bann pwin, tou sa bann get ki bann Top TV finn avanse, bann prev ki finn done la, ti pou bizin fer lanket. Me kan linstitision pou dan zot kontrol, pa pou kapav fer lanket. Sa sete mo plan. Donk mo plan, dan mo plan, mo finn esoue. Me ki plan ki finn triyonfe? Se plan Letoupuisan. Letoupuisan so plan. Mwa, mo pe fer enn lapel avek zot tou, nou fer konfians plan Letoupuisan. Li, li oule ki avoy bann la lor tronn laba. Avoy bann la lor tronn apre, kouma mo ti dir zot enn verse, pou atrap zot bann plas kot zot pa kone. Vwala, e mwa mo finn dir ki mo pe mintenir mo pozision kont koripsion, mo pe mintenir mo pozision kont diktatir MSM. Me toutfwa, ki zot finn trouve dan eleksion la? Dan eleksion la, ou finn trouv enn bann sertenn dimoun, zot finn vot an faver koripsion, zot finn vot an faver ki finn ekroul enn labank, enn anpir, inzisteman. Zot finn vot kont bann kartel ladrog, bann ki finn amenn kokainn dan traktopel, kouma, e zot finn inflians zot par kas, kouma finn donn zot prev ki ena finn pey finans kanpagn MSM ziska 50 milion bann trafikan finn finanse. Parey kouma nou ena bann temwagnaz dan Top TV. Donk, ou finn trouve se enn gran lekip sa. Bann mafia, bann kartel, zot tou finn marye, larzan, zot pouvwar. Donk, zot finn reisi dan zot plan. Me aster, nou get dan plan Bondie aster. Nou, seki nou ena pou fer aster, nou pe bizin fer enn lapel, vwala li koumsa. Nou pe trouve la, se lavil kont lakanpagn. Li pe al dan tandans la, lavil kont lakanpagn. Me mwa, mo pe dir zot, nou pa dekouraze. Nou, seki nou pe bizin fer, get kouma la, limanite pa pou kapav, parski ena bann dimoun ki nou trouve zot finn vini vann lepep. Nou bizin exklir li dan covenant avek Bondie, exklir zot. E konba kont koripsion, ou pe trouve linstitision ankor de zot lami, pa pou kapav al delavan. La, seki nou bizin fer, nou bizin focus lor Dieu seul. Donk, mo pe fer enn lapel a bann kominote kristian, a bann kominote mizilman ki nou krwar dan Die, pou nou inir dan lamour de Die, pou nou inir dan lamour de Die, nou fer lapriyer intans, nou glorifie le Die le Tout-Puissant inpe plis, nou fer bann travay imaniter, nou kontribie noumem, nou indepandan, nou lite, nou koopere, gete kouma nou kapav fer. Nou pa bizin depann lor bann la. Seki bann la pe done, sa nou drwa. Seki finn kokin nou depi bien lontan, depi lindepandans, finn kokin nou. Seki pe donn nou, pran seki pe donn nou. Me nou, seki nou fer, nou kontign nou konba. Pa bliye ki nou ena, pou ena eleksion minisipal, eleksion minisipal pou bizin retir li dan zot kontrol bann la, pou ki zot pa kapav fer dominasion total dan nou ti lil Moris. Vwala, mo pe fer enn lapel a lepep, a tou bann ki finn ekout mo mesaz, malgre ki nou pe trouve ki nou, nou plan finn esoue, me plan Bondie li pli meyer, so plan li pli meyer. Fer konfians dan plan Bondie, mem si zot pa pe konpran. Ena dimoun pe dir kot Bondie ete, ena dimoun pe dir al la kote. Me pa bizin gagn traka, li pa pou kapav vinn fer sa filozofi modi la dan lil Moris, parski ki fer, lakominote kristian, lakominote mizilman, nou tou nou finn pran konsians ki nou bizin debout lor nou prop lipie, nou bizin inir dan lamour Bondie. Vwala, mo pe amenn filozofi, mo pou amenn zot ver covenant anver Bondie, mo pou explik zot bann kiksoz ki zot pa kone dan Lekritir, mo pou explik zot konsernan bann, kouma pou konekte vremem avek Bondie le Tout-Puissant. Parski kouma mo finn dir zot, Zis mo tousel ki pe kapav vini, pe vinn dir kouma limanite, pe donn zot lame, nou ini dan lamour Bondie. Zis mo tousel ki pe kapav dir sa dan Lil Moris. Donk, nou kontign dan sa semin la. Zis Bondie tousel, nou li, aster ki nou fer, lerla, nou livre bann size koripsion la dan departman le Tou-Pwisan. E nou gete nou kouma li pou deal avek bann la. Nou gete nou kouma li pou deal avek bann la, parski zot finn trouve zot mem. Ena bann demars, seki bann ki kapav fer bann demars, me nou, mwa, mo pe konsantre lor kote spiritialite, mo pe konsantre lor commitment anver Bondie. Kouma mo finn dir zot la, limanite, nou finn trouve li pa marse dan Moris. Parski dan Moris, seki marse, se kominal. Viv kominalism dan Lil Moris. Viv lakoripsion, seki bann dimoun finn vote, bann dimoun finn vot pou koripsion. E mo pa donn, la azordi, mo pa donn MSM tor. Mo pa donn ni Pravind Jugnauth tor. Mo donn sa bann dimoun ki finn vot pou sa si tor. Zot ena enn gran par de tor. Dan lodela, zot ena enn gran par pou al rande. Kan zot finn vot, soutenir tousala. Mo poz zot enn kestion. Enn dimoun vini, li zour zot, avek enn dimoun vini, li kokin zot lakaz, zot later, zot dibien. Lakel dimoun ki zot ti bizin pli ankoler? Me mo respek donk, mo respek donk kouma Lil Moris, sertin bann dimoun ki pa dan lavil, kouma zot kapav fer konfians enn dimoun ki finn fer frod 214 milion, pey enn fim, ki pa finn respekte lalwa ki ti bizin respekte, ki ena konfli dintere, trafik dinflians, finn kouma, koripsion lor koripsion. Zot finn trouve tou sa bann seri get la ki video la li tro kourt pou mo kapav expoz tousala. Me selman toutfwa, mo mintenir mo pozision kont diktatir MSM, mo mintenir mo pozision kont koripsion. Nou pa pou per bann la, nou pa pou rekile, e nou pe dir lakominote kristienn, lakominote mizilman, finn ariv ler pou nou ini ankor Bondie, nou ini, nou kapav rezistans, sinon sa, seki, si nou pa ini akoz Bondie, le Tou-Pwisan, nou pa konn lepir ki bann la pe prepare, parski bann la lanwit e zour, zot pe prepare, zot kou makiavelik, zot kou bien for bann la. Donk, mo pe fer enn apel avek bann kristienn ek bann mizilman, nou ini dan lamour Bondie, parey kouma ena dan Lekritir, mo pou explik zot dan Lekritir, vremem, bann realite ki kasiet, ki zot pa kone, li pa aparan, mo pou vinn explik zot sesi. Donk, mo fer enn lapel avek nou, nou pa rekile dan nou pozision kont linzistis, kont diktatir MSM. Aster zot gete zot, kouma le Tou-Pwisan, li oule fer bann la lor tronn pou li deal avek bann la. Parski nou bann institision, zot finn trouve nou bann institision kouma finn inflianse partou. Donk, se zis Die le Tou-Pwisan. Se pou sa ki mo pe dir, nou kristienn, bann kristienn, bann mizilman, ini dan plan Die le Tou-Pwisan, afin ki nou kapav fer lapriyer, ogmant lapriyer, ogmant bann travay nob, bann travay kominoter ant noumem, nou defann nou lavil noumem, nou dibout lor nou prop lipie noumem, nou pa bizin depann lor bann la, nou dibout lor nou prop lipie, nou travay, vwayaze, ena boukou bann pei ki zot kapav vwayaze, zot al travay, seki oule vwayaze, al travay dan lot pei, mo ankouraz zot pou fer li. Me zot pou trouve, mem Top TV osi, mo dir zot pa dekouraze, pa dekouraze, parey kouma Abraam, kouma la ti met li lor dife, li ti viv moman pli lape dan so lavi. E nou, mwa, malgre ki sa gouvernman ti fer boukou linzistis lor mwa, ti fer mwa ferm mo magazin, ferm mo restoran, fer domine, me selman, at the end, mo'nn trouv mwa vinn enn dimoun pli lib, mo finn trouv mwa vinn enn dimoun pli fasil. Donk, tou sa bann domine, linzistis ki bann la pou fer la, nou, nou pou bizin viv pli bien. Me selman, kan bann ki finn vot sa bann kalite dimoun la, zot kriye, zot kriye, zot plore, nou, aster nou fer sourd, mie, aveg. Mersi.